Итюкнен кинди крачлер бит сака сатавата сухт бири бетмлетин сагалыр. Ончас 15 минут айтон биги кас күнү нахсын үле күнү нахсын хияха таланнах бу хаха жанын хергетин хияха. Бирихинер бит бүгүн эми калсылып бит хияха. Олус интерехине ону бете бу аяр таланын индетиен оюлур жүгүнүр искусстванан жарыктанар Ульяна Стручкованы кытта бирихинер бит. Итюкнен Ульяна. Итюкнен. Ага. Жебеген аяр үлөң тухунан кылгыстык кепсиаратын бен кахаңыттан сагалабыкыны бу эгеге кирбиккини мен була хлор бүгүн көрдүрөр үлөлөрүм кенике хлорга гоолу буттара а так бен дизайнер үрэхтэхпин бен билех биттен руйдуун деп курдук оскула үрэн хэжен художественная школа үрэн битим менге хаалас балктагар тон окентен манна коракка жакускайга художественная училищага училище кенеттен Москва коракка дизайнер үйрөнгөнүм. Улуу бен кирип дакыттан бул эгеге бар ыстып деп кенде. Ага. Жотон тоо анан менен бу кудогунюк эгеден талбыкканы кулу бир атын үттүгөр эми атын идеага эми уюлук кон хебеде буллаажы. Бетим хайдара ол уруйдурбун ордоробун жеп курдук. Анан крат деп битен уруйдур баламын. Олох дизайнер болобун ден баарынан бир дизайнер. Блин, капитех сервиска онтан така кылып үлөтүм. Берт улахан тарих дагы эле кенде. Онтон дизайнер дедиң дити, тух өттүгөр дизайнер болагын кылып бир. Интерьер өттүгөр да баалар, тоогар таңас да өттүгөр дизайнердер баалар сүрүнөн эн кайсын кандай? Мене компьютер гөлөлөн графический дизайнер, полиграфия гөлөлөйбүн. Лор бардын бастан визитка тагалан. Улахан уличный баннер гайн урамурут макет. Олы бетер аныгы үйе ирде билинен эн холобра бу идага ордук хысты бүтэ биккенди. Бэйэн бу ондон күйе көрөбет бу таңыска ордук бэйэн бэйэн оюлур жүхүнүр бу оюларгын түхэрэрэ биккен. Ага, мэнэ көрэхэ бу дуғынан кепсияққа. Бу тоғо анан менен таңыска рухидурга хагалханам мүкэрэй. Бите олонын эле мен джинсовка мен кайдыр атын кулар тыктым багар бүтүм. Бу амастан таңас корхида бүтүм болар. Үлөм. Аха. Бу бем кеми кемер бар болган көрүп бүтүм. Онтанча кес уйдагына эң бар да биткен YouTube-дан көрөн берем бүтүм. Ол кеминеттен заказтырлар болуп бүтүп. Онтанча бар табан кубар эмес бүтүм. Бу куйда хабар бат краска да? Суйда хабар бат краска. Кимден краска не? Акриловая краска для ткани. Ою курдук те. Бәді ханнары хобокка түхәрелі бүті ою курдук. Ага. Оны бұ әмей халгы көрекка. Күнді көрәшілер бігі бұғы пір көлелі бет. Баяғат Ульянаға әнтерегір кәбіт ұйтылар күтін, әлжістер күтін, тердеғатын сөп, ағыс 9-14, 2-9-9 үрбекке. Ал туын екен өмәрі бұ төліпемін тұдан тұрабын, онына баяғат ұйтылар күтін. Түгәннен туғанаңы тәхеге баяғат әлжістер күтін, тердеғатын сөп. Ол күрдік отын кеге көрәтші тұтатына қору иллағаны. Тон ханатыгар дөшүгей, онна тон билен турар бу канна туу хатыланарын эми билехатын сөп. Ульяна то бу салгы кепсилер буллакка. Бу кулар жандар бээлерин жилеттерге арин заказ кылдылар. Ака соңрачылар. Сахалы мохонна охуру мандары. Ага. Ашу эди ки бу күндөгү толугор кулубура кетен хөптөхти. Аны суйдакка барбат. Кихибеде ылла даганы холобура анан менен кутугунюк талаанна карап боллагана кенюр хуйдур талаанна карап боллагана манны көр хуйдун септу эбидер тугунан эрес эттерен кени хиддетен эмир хуйдун септу мен холобур жана онлайн эмир хуйдурга ерип битим ара жана эмис кеч хайдара хуйдук битим ара биткенлер аны манны краска менен тынлагы бу мага хынтан аны бастан пайтатына кайта баран херини баратчым жана көшөп айтып картаны табылдылар. Ага. Тугаре мандык бен туспа медетте акынды эбедер ылдын даганы холу бара бен тохунун өрөтөн кирен барганды жонго. Антан бен хатырына мен кайдак табылдыктан олун дуржи жону өрөтө бен холу. Ай, сөп. Ты бу кеге сумкага мен өрөдөн бевти. Мандыкына ни итеп сумкага. Онотон билер бит курдук. Олор көрө мен касташылар багарды. Ага. Отын бии билерди курдук бии улахан таңас атылыр тигер компаниялахбыт республика тигер онно эн бэн бир бир екен
киннер гебелем не обидеть кинде. Киннер был рынок конкурс пилдер биттере. Ола не бе ми лидер бин тен кивис битем, антон бастаки месте бу бузетем. Ты. Ана бу блин бу картиналарын оригиналларын кордерио. Мантыкайдарым блин. Бу эне чоңна картиналарынын киннер таңстыргар түһерен оюлан. Оңур буттере битте. Онна бу ми хаш өйде. Жебиллахпет болдун. Ульяна бу бир улхан таңасыңорор атылыр компанияга кине картыналарын хеги катия кадин хөрөбүт күннәга таңас кытыгар. Оннатын кихи химбирин терехиргир жохоло бара бу тук ким рухидан картына тевите болой денатын интерехиргир эп улахатна бу таңастарга Ульяна Стричкова урухидара болалар эбитче. Салгы бар якка. Аха, онно тугун көрөбүтчи. Манда бүттүбүт да кепсе. Бу картиналар оригиналнара дияқа тон. Жигне картиналара бу баре бит көрүңөрө доктор. Шуэйде бу же эн бух анан менен бу кыргыттары эдеттен оюлан көрөгөндү эбетер бу кайтагара бээте эмиске келер образтар. Мен бул аны картинар уйдурум бу ыйкыгыттан сагалам да. Календарьга дуу акырка дуу уйдукум бар бутум. Антан гуахнын акварелин эскиз курду коңур бутум. Ол кенеттен холста кастыдан жана хакастан уже мындан инстаграмга подписчиктерим деле бебиттер жеп курдум. Сеп. Аха. Бу тоо холталагы холга кылгастык исхохонун кепсери. Отог ики хабилден турайди. Осмого болан. Олугуран сахалы историятын ол бутум. Исхохону. Хеп, жандан салгы кепсе кара бу кими? Бу комус комускуа комускуа диха кини улланы жүрейте космакты себе аттар сүрүлдөрө бардын биле аны хаяттын маны кой ойлор бар хорин килдер хатымы сахалы боларын гана сеп тугунан рухи дугуны холобра бу тох краскадай акриловай красканын рухи дугу бу манна улланы бу үлелер бин уже лактыра же олеген сканердан ламбрамын холста бечеттип битем. Мына үлөттериме бечеттип холста анык жыбы мандык рамкалытып, рамкалат менен бардын кине үлө берген турго холбуш. Тетине багетне мастерскойго. Ондон бу жакими кандык образы. Бу графический хаос, просто гадер. Эми тиен калбыта. Мына хорох идеялары интернеттен көрөйм холобур. Бу манны курду коңурук кайып бит турп сакалы ортан сакалы мөйүнө кыйын болор кана жет. Көрөчтөр бит ийип буттар. Ульяна закаханын үлөлер дуу дебиттер, канны эми кени таңастарын уна картыналарын атылык кысып дуу деген ийип буттар. Аха, закаханын үлөлебин жаннар холобур уустан кытталарын хакастылары бастан манныга багарабыт килдер антын эски соңрачы. Батсаптан да кетабын. Ол эски каяптырын кенде форматтын баарсам бир мутча круфтан сагылыйм. Холобра мен беян футболка бар, эген тас бар, эген төрекпен багарар боллакпына. Эгиттен эски сылыкпын хөп боллага дейт. Эски сылыкпын сапаха. Хәр бите курдук оттон беягат Ульяна хөбүләбит картыналарын эге таңыз кытыгар төрекхатын бары боллахатна. Ульяна инстаграмыгар киреңит кене кытас хили билсе хатын сөп. Кыржыктаганы бу аяр таланнах кеге ураты картынатын кене хам багар отон бус атын да дойтуга бардакка тон кихи кете хержар буллан урата тыккестер аха залгы мен көрөк кара бу буллан бе ага юру хидан митер битип ты ехлы гаранан би республика бир ехлы анан мутаги ана манна руфи боп буллан бу лена рүспүт ленский столпы холобур онук же ие таптала кандан би остубат рюбар Усурайбат, он именно тоже. Бо арулахамас курдук харстыр кине таптала. Антон Ульяна, бу эн холобра хим бир терилтагау делигинде, эн бу картыналарын канник кемне тон рухидугуной, онна яха ийи ин хайдах кирери холобра. Ийи кир бир түгенигер рухидугунду, эбетер бен анан менен хагас ин кирдагане күхеллен туран рухидугунду. Ой, ийим кирдагане рухидугун холобра онна
ем кинданы, ем кинданы, ми наральчипат, пичугас жанрым билелер, руйтулары болы ген болыр, репеттер даны. Анлык түйіндері үлем кенеттен, стонном түйіндері ем руйтулы. Амтан же маннык ола қаянды, маннык әбін бітір яқтайық бінген, анлык олырам мүнже. Пока он дал руку на себе. Сюринян, что у нас акриловая краска на ней руки дала? Ага, акриловая краска. Бу картина на корех каре, бу мой картина на ими болом то тут урока. Ага, тух тенже из кохонно картина ней. Бу сайну она кюхин и керднанга холовр. Оло мы кордере сайну тюне, берем тюне. Берем тюнда. Мин кордах пенотон тетеретен кухнг або Урой курдукте. Күгінтен күгіні үттені енде бі курдық әбәрі. Ана бар. Интересен әбітші. Сөп, онына бұл не ене да? Бұл заказ қоңыр бұтым. Мен түген бұл объемнай тұмадан ғұрынтынан ең тұғанам бұл. Батали. Атасқы берілер ағай әбітті. Мені сөп күрәшілер бұты ендерелге әбіттер. Наға жүй қартынылыр де әбіттер. Ульяны малыжы сталан маңында сүрақ бәлес. Енекетігер да өзсөрдік стихилері де әбіттер. Қайдақ бұ таңас сақағын береққа сөбей Ульяны Строчковаға де әбіттер. Ота сүрінден бұ қартынаны ипіттер болаған дәйін таңас істемәккен бәтті. Оны тоғылаңы тияққа көрәшілер бідігер бұл сүрінден Ульяны әскейін әхей ұланғыт таңызғыдығыр түәрияқтын сөптен тоғылаңы тия әтәбет. Ите ұрғыдуырғыр тұттар материалларын қанық мағағынтан ұларын кепсе дөдебіттер. Те сүрінден такриловы краскағайын қайдақ талыққы сөбі да қолы бұра кеге амбыстан қолынуын бағарар болағана бұл краска үрін ұрғылылары болу де. Мен мой манна коротко передвижник магазин Ксения Лавин. Кинерге надо и покраска ларым, кисточка ларым, джогендерим баллар, материал ларым. Манна на сюбеляна малам береллер. Ну уже. Кандык магазин тан дети все это был. Передвижник. Передвижник тен да. Эти ханан бары. Тысы московская егер бар, оны автозалты егер бар, Октябрьская. Ага, сүрінден то бұжы көрәшілер бітіндері ергәуік болғақатын әйге тұтатыны оны тегі яқатын сөп, атыерген московская, атыерген центральный кинотеатрын тағарды. Ага, оны тегі еңет бұл Ульяны тұттар краскаларын айтылағыңыз ұлғақатын сөп әбет. Ульяны малажыз, наға чүгей тала, нақ бағайы күз әбеттер, сетихилері де әбеттер, қантан бұл оқы сөбі қантағын дені епіттер. Инстаграмға әйге Ульянаға сұрыттырыңыз. Көрек қотын сөп, кен яқа құры ең қотын сөп, Ульяна Строчкова ден экраны көсті тұрыр, еті страницаға тұн біліне ұяға көджіктағыны кеге инстаграмнақ болылағына тұн хембер барды тұқ бар, кеге тұғынан кәпсейлі барды арылычы көсті әджір. Оның бігеге ме бұ жаройдар бұтын, инстаграм, бұ интернет, еті менің өң бұла бұт, олеген тұн кеге тұтатына білеген қанны бағар, қайдақ бағар жоны болуын сөп. Мен подарок қоңыр бөтім әріп, біләққа. Бұл паднос. Паднос. Бәйті тоқтағаны краскада дүдігі де қоға де. Мен акрилынан акрил краска шуге еген таңызқада рухиду қағы болыстағаданы, күмағадағаны, басқадағаны. Кені онына түгі ұлған бағай бұлақты бұтырар, көрі-көрі дүрек қайыңыры, акриловай бұтырарды. Бұл маңны краскалар, онына білі өр барар бұтта де. Өр барар. Мен бенді мен ұрғыдан қолының көрбітім, түрген байды қатар бұрар. Оны кейстіңін тірегілге әбіттір. Бұл кейстілері кені қайдақ сүбәлері бұқылығы акриловая краска на руке дурка синтетика ордук. Мен синтетика на лавун, он на эксуманной плоской дары. Олан вон на руке дурка гюлю, на нагаях тонкой. Детальдер он робар. А рахан бартын бігеге ұлан бұры болан? Бұл манна қолауыр, манна көстерінен мен кесешкен бұл аңырары бар. Манна ғарыс әлбәк боларды? Таңасқа қайда құрғыдан сағыл өгіні қолы бұра амбыстан бұл қолы бұра қолынан көрген бағарыр кеге қа сүбәлек қаде. Кене аңғыстан бұл ойу жүгінен, ойу трафарет тен болар болу де, оныңынан туғанын сөп болу да. Трафаретінің туғаны қайып болу, мен білейм, аны кәнеке көрдірі бір қайдақ сұрдық таңызға түәрге қайымын көрдірі. Олығыр, хатан рухидава кейін тұрынық бәйді әбілі әбіт қартығынатын олан
Рухидан салын хэп только ну салачи жонга маган иин тангаталар кетерер тук хабы футболка. Окейнтен жа илгид бейдем үйрнен хия. Ага. Өссе Ульяна мебельгер кеттор хуйдуравит. Мебель кетта туп сараравит. Оны те белеген режиссердар бит. Кеттор юхтарен. Кене бугурдук наа шойдук мебельге бейдэ ойутун, жүхүнүн, түхэрен. Иде хакаскы бейд биттері ду эвэдер хайдахту. Ити сахалы набора хакаскан орбуту. А так... Крас, ити ойутун эна ортаған те. Ойутун аха. Мені үлевер трафарет көрдігім бастан оғырын компьютерге орбутын бейм, ондан трафарет көрдік дұстық бұд. Мені құлығыр үлевер барды подруғы барды көрдік болғанын үшіге. Түргенді барар, оны уже компьютерге масштабын тағарар болдағым те. Онды бұхан барамын ұрғы тағып бұд. Я бы тебе говорил, что лучше сюда идти, мебель урхуйдаю, бы тебе, он там был салги, мне карты налар тут нанке всякая. Бы мне заказ, кому халу карты налар. Ты хибеки. Мне объем не надо. Кто тебе хибеки волари? Сын бы я хочу не хибеки толаку. А, все, он набу, мне хотугу, тоян кыла. Хотугу дой дух тоян кыла, урунге хе волар болади. Тоға бұл үріңе нұрғыдадың қандық түгенге бойыға ие келбідей бұғыл үрғыдурға? Мен маңдық бұл қартының тұққа интернетке көрбетім, қалу ұрып бұл қадыр қорамбарымы өлі әптім, кені бұл ұланы жүріні белай үрғыеді әп қарамаған, оны тұпсарам бербетім, оны ағалары қарыстыр, чекергенінден Ага, сеп. Чеблигин, бу мастер-класс бутыгар сыябай киряққа, ол иннен аттон бу Ульяны Сибир таланын көрюққайын бу. Нашығай бу оғыруынан кергелдері ұмырары бітте. Ага, бу туғынан кәрсәрі, қағаңытын бу қолым мүккіной, онына қайдақ сағалап күней. Амбастан бу ұрғыдан немен бесірінен жарықтын әретем, хе? Олыны манны қырықай брошкалардан, подарықтарға айын орты таланах болған сәпепті. Аңарда сұрғыйдан әрін мұңырдан баққа бұадың өріккеме қолының көрдіңін де. Өгі жүхінің қайдақ бәйін жөрелігіне құлыбыратын, хен бұл құдығын үк тоқтақ еділәқ болыңын әрдіктен нәме отана дейін болар бұладың ұшылет баққа. Қарақ бір ғорым көрәуін мандық жүхінің әрдіқ چه تهر من تیگانی خلوب ره تیگانی آغرو روی داغ رالب بریمنالر آن رسخود ماتریال دانه رالب خبرر اولش شاید کاری نره بو چرکن کس هم کرگله بو سرودن یه نبو تو خبیتی این تریه نی باید جهنری جوری لیره بکنی بو آنگلی بو شاید بو یکشن هکاسکتی کلی بیته ده بو برتر سکاسکتی کلی بیته آنو بله جانم آمپاستان جوگلری می‌خواد کاست اصلا کلا، آنتون جندر سکاستر بودتره. آها، سه. چه ایده به آقای کیربی دادتر؟ ماستر کلاس پیرین هم تو جانی بودتر. ماستر کلاس پیری خبین سب. سیبلیانا مالان خلو برو. آنلاین دبولن خلو برو. اسکولر جندریگن واتساپ نمی‌بینیم. Прямой эфир дардавалар, он көмей үйерді әкпін сөп. Сәп, бұл әме таңыз ұрғыдурға мастер-класс берін әпті дебеттер, маскар ұрғыдуругар қанны қақрилы тұттары дебеттер. Сөйтігіл қатылыққа. Абышты маны қақриловай қырасқалар. Он бастан әті таңыз ұрғыдур бар, маны текстил дейін ұлы әтчім. Ну, көрдіқпін ұлы қан түбі Гляньте, вы ордук тут терду, а ветер матовая дуденте, минтрир, гейптер, краскет терду. Лахтыр был лахат на матовайна. Верен әтшебет, Ульяна сетегілі құдығынық болғытын әғарды өссі дағыны үнергер, сайдаргар бағарабыд. Менге қаңылас балықтағыттыны еқатты бейд дойдылақтырың дерді біттір бұғылақ. Сақалы ғорын маңнайғы сәлетчік көксігір қай күй көрдім. Сақа ғоры тенек қойу мұндыр болар әбет. Әтербескен ғорын әпәбет олық бұлыргы қағыттан көстіб Қандан ұлбықының құлып әрте ойуыны? Ағырдар бұл мандар ұскен кетіттен тұғана бұл. Ол ұнтың көрін үйер әтен, значениетін, тұқсол талағын, ұнғынан баран құлып ұр.
Лунда менур худана кем была же. Таханан такой инсульт, тогда меня тахан келер была же. Ульянага и никая юр литигар сидигери, хакаска хартинур худурду, колабор мин кайдах барар бен эттах бене, кини он нухмай гнатыя доне виттер. Сәптеплеген қас бері бітайы қандық бағар бұл жарой бігі қа тұғалақ сүбәне берер, бүгін ән тұғ үбәне білімнәді күрәчілерге? Күрәчілерге құлау бігі білген қатыру құлымдыдар ақсы көмеп болуға. Бәлі қоңыр ұқытын бағарыр бұлла қатына құлыр. Қатамыр ғойда бәк ке білген интернеттен бүлі бой қартынан бұла бұл. Онына... Обычно мы на грунтовый картон на два на все. И бывает его холостой продукте. Он уже эти материалы помогают на тулонолар. Он на эти фамы был как опровальник в Магаварде. Ага. Бывает он рядом Магаварде. Бывает на котлы на канцелярской на любой Магаварде. Эй, манлык те, бұл кестеліңе бұқтар әбетте. Бұл орманы жүгінен маған футболкаға меден лақтын сөйті. Сөп. Маны қылан үрдігер ұрабыд, қолыстап үрдігерді. Маны қолыстап үрдігерді ұрабыд. Нағады таланақ күз әбей толуқ сөғын көр олыры бұн, оруының комплект үлін кебігер бастыңа хаға асылар дөде біттір. Ой, естемеке мұратты дағының ұйық бұлсып. Біле қатыра ұйықтыр бұдейін болыр бұллақтырына. Сегіле Ульяна страницадығар керенге дегеге білсәңет, онның ұры еқұтын сөп, онтан жа мәне қаңылас балықтағыттан Ульянаға әғарды бары сетегейіне баға сана толуғын бағара бітте біттір. Дәйін мәне қаңыластан ғын жарай біткенде? Дәйін мәне қаңыласқа балықтағы ұсқылыны бітер бітем. Нұла бітті. Художественная школа үйрәмбетеме. Сөп, бұл қолысты бұдығар кооперовальный кумағы бұдын кесті бет, ұрды бұд, ондан үрдігер бұл бәлем қартынан ұра бұд, онында жақайдақ күні бұдай? Ұручканан да? Ұручканы маңны батты бұд, ұручканан да, қырандағынан да. Сөп, қырандағынан ұрды болар. Чөрінді белай қартына бұлданы ұлшы сетіной ұручканы көстергіна. Қаным тоқтыс бірі. Оны бәйім ұрғыдадым ден ұтын үйірі көті көпсел болан де, жаңғы? Бұл әқай өп. Кейі жәдігер оларын бұл таңасқы бәйім аңдық туғында немет оңырық көп болан де, түйірек көсіп та? Түйірек көп, оны түргі ол... Сырдық таңасқы да? Сырдық таңасқы түйір. Таңызға түйірер бетер анытығыр таңызы футбол кейінін қытаны қартуын ұрықтына да болыр. Онтарай қолыбыры меға бұл акриловай краскынан краскылан әмін табылы батағаны қайдаққынан мен кенелі көндір өкін сөбі? Акриловай краска кварелдар жүгейден үрдетінен төе бар олардан бірі қайып. Бейді бір анығы зықа соңыр артық бұны қатың басыр ұйда бұдым. Құтығылу қартығын әді, онына бейе қақатың үмімет, бейе қат еттер дейіптір. Онтын ол бастан кәсеттер бейдер қатыңымен қаяппын аққастыр кеймейден көрбет ақпағала. Оналарым үлдетінен қырасқылан тейті оңын бұдым. Оның көнілі қосып, қырасқыны қайдақ бағар е. Сәп, Ульянаға сетігені жөгілер Ең бүтін әрінді, қартына бұт білген көрдір еқ бұт, трафария бұтыттан қайдақ түс бүтін, онтан бейлі кәнттен бейге, түн білген тұрар бұл акриловай краскаларынан бейге краскалы еқ бұт, онына қартына қайдақ бол бұтын инстаграм хетемегер сторис қат арық бұт. Қайдақ сүрінден бұл жүгіндерін күхіл? Бұл маңы құлор бейіні күхіл дегі. Түлпан рағына жүгін Құрғыдан бірі қызын әріп ұрады. Сәй бері біт бүдір ұлық қыл қыз, ұлық ағайық кем қалы. Мұны білеген көрдір ұқ сұққы. Ұғы, бүжіттан ғана. Маны көріп, тұрқы бұл қапыраваның түгеден бұның қалық кеттер әріп. Олың сәрінен қайық қайып. Мұна көз кейін бұттабаққы. Оның ұлғыласының ең
Отчего она краюдинен краска, она рухитан. Рухитам работает. Она мне манит, что одноразовая тарелка не супер выгляжу. Он акриловая краска, хотя не гербладит, у Ленинки уже брала не гербна. Он такая Никифон от тагалы рардук. Все. Чемен в Ленинке я бая бегеги рухитух. Потом тонкий индюк раньше нервите беги. Беягет аят талана, хаби полла хатна беги. Бу батсак пример бетигар. Хаябка хатын ыты хатын сэп, он тэнгэ оттон. Беягет чугыз чонгу тэмэ манныг. Тугарин тэрэхнэ чырыктах полар эбит полыхтарына беги хамия бу нюмер бетигар ыдарын, себес кынарын беги ктокиндерге хаянда атақсық. Бұд онна хотору кеменен бу республике народ мастерын күнінен Хеттерен сақа хатабаты хуық бұ жаройдарынан, бастың жаройдарынан мастер-класстақ, кенеге тақсары, үріқтінәрі дұн біліміне хаджар, оның күнді күрәчілер біте еқа бұ сихили информацияны ме тетті еқпет, күнә күнін ақсан бейіні күтті бірге боларын, сақа хатабаты хуық бірге 10-15 ағыда. Онтын Ульянаға мен еқа мақтанавын бүйіні біреген еқа күтті бүккар, бәйін тұғалақ сөбе бербеккер, бәйін тосқынан бұтын сихили кепсәбеккер, республика өтолыста таланына ақшынабдағы өтті. Она не ехать стилеры Ульяна, Улягар, Бенджи Кергенгер, она Айар Олокор. Когда кореш на бит, корсиох бит, английский берега, сахара, табата, хох.